Mildred Momanyi. Mbia mwana Mildred Momanyi ase oroboti oruro ikranu togotikana nayo nigo omoroberio oinua jami oyorengete gokonya abantane n'abagotu nigo gendrete ase chinsemo au anene imeye county ya Kisii okwana chinga kicho konyora usicho kweri kya konyora chibese cyo nigo babiri bakwerera ali bagwetera anene obotumeki bwe machine chekerero amange tigateguna twarganirira muri keito Josephat Amisi. Litukuria kanerero magiga ya serikali enene kubatuka chibesa chikiganja cha inua jamii nigo abakenya abange anene kuri county ya Kisii bagenda tukabakokera na guchingira umuroberio yo boko ena na chibesa cyo ase emebuko yabo. To see how the older persons, people living with disabilities, the vulnerable children are being served by the banks. In fact, we are very happy the way they are being attended here at this location. This payment is still going on for the next 6 months, and I'm appealing to the people who are supposed to be receiving this money not to crowd themselves, because you still have the money in the account for the next 6 months. So what you are appealing to them is that if they don't receive them today, they can come tomorrow, they can come next week. There is no hurry. Abange abanyarako bagwesokia aso murobiri bwo konyorere nibeyo nigo batebire omuchando bwe byara anene ase mashini eche cyo gwakana noro nyariko bakoreto omuchando ase boigo barerere serikali nyariko bagekwena na chipini echo kirachiko bachikoenekya buna ebese yenyariko bagekwenanwa ase enchira yobotoereru byara birobyo na bibito cyandite lakini bona bacha bateme batokonye batwa batoe fini manambeyo abatokokonyeka ikina kira tokonye lakini amangane byara byatsiye kwanyole challenge nene na mangana ye byara well agwo maneno ito we count obekire chinguru nga kiroyomo aiwe pini eyera tokonye sikiro yomo kiragocha oikana koirana ogenda okolegasi yaye ibagali ogocha wikaranza ase okonyora chibesa chinga chintambe asengencho ebyara bigo sinywa opiki very fast. Gakoiraniria amabolio ayo ye byara ne pin umucoordinator bwa social protection ime county ya Kisii David Koskein nigatabire serikali ya nyariko bagikobeka umuroberio bene amone chibengi ejikoena na chibese cyo koenekya ngabanyariko bakoena na chipin na boigo koenekya ngabanyariko bakoroli chibuli bene uchia ase omuchando bwe byara. This is a Giogoro location where we have done the checking. The payment is going on well, except some few challenges. One of them is the issue of the bow. Most of the people there, they have a problem with the bow, but also that one we have already talked to the bank and they say they are promising that they give them their cards and they also provide the pins. Oigo abo banyarako bagwesoke nigo batoye serikali enene aso muroberio yo inua jamii asabatabire nibeyo erachiko bego bakonya wikirania amagani abo akiralitiko kibese kingo tokonya kira sense mu school nabani kuchikoigo tinyare ko kurwira igo ntorikori abana tokwa tubaitongo nyora bara mariogo abale ne ncharango nyora bali chibesa na baba gotu ebiremango bakonya chire because most of them that they imbaliko nyora chinga kicho okora chokonyo rokya kuripotere